Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lagi menuju spot mancing bro di daerah Tabuh ya. Lanjutkan perjalanan menuju spot mancing. Sini perjalanan menuju spot mancing berjarak 3 kilo. Kita jalan kaki bro, cukup jauh. Ini mana? Perjalanan menuju spot mancing 3 kilo. Apakah kita sanggup untuk sampai di sana bro, yang pinggiran laut sana. Oke, kita jalan kaki terus karena hari ini cuma saya yang pergi mancing. Kemudian naik mudah-mudahan tidak hujan ini hari. Kalau hujan gimana alasannya? Ejek di jalanan. Mana bro? Kambolu. Oh, bahaya ini. Ada semua tulisannya, larang mancing. Sini bro, ada semua larangannya. Jadi saya pintar kalau membaca, tidak tahu kalau membaca. Capek 3 jam ini bro, jalan kaki menuju spot.
Kita di mana? Aku yang dulu, bukan aku yang pertama. Orangnya tuh. Ada semua tanda larangan. Capek. Oh, masih jauh, bro. Mana, bro? Oh, mana?
Oke bos, sekian dulu video saya, karena perjalanan menuju mancing, spot mancing masih jauh bro. Oke, sebentar kita lanjut lagi bos.